Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маракхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маракхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марабетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан маракхетар, я шичой вовшийн марабетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. НаьӀалт ганна хьо цу чохь техкинчу декъашчу куьйгашна, дуьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалт хьан хотана, хьан гуьцах йоккхаеш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. НаьӀалт хьан дадийна, хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьацарна.